Biba. Di nla kobol i buk ini ni kal le hala a yé ngim liun mut a gwééne mut numpe nyoo ndip ñem. Di nla ki kal le hala a yé bihidik mut a gwéé ikédé ñem inyu béba jam li nkwél nye, inyu nkôda mbagi ba mbagal hop wéé, inyu wéha nyuu a mbana i ke ni bisu. Jon u nok le u wo ka, u nje ngomb. Inyu hala nyen nwii wada i mindañ i nla gwal jôm li nwii li biba. Jon u nok le, isañ mbai a ntjôô bé matai i mbus nan. Inyule i mbus hiun, i mamana hiun hi nyégle ndigi. I ngéda mut a gwééne mut biba, hala a nla ti nye mahoñol ma mapuna. Yom u nlama yi, yo ini le, mut a nlama yi yan ngim mam i mpémél nye, ndi a nlama tééda hala kiki ngim yigil. Biba bi nla lona we poo-hu, ngok sii i ke bisu, inyule hala a yé hun i gwééne we mut, ndi u nwéhél bé nye, to pahal u mpahal bé nye.